mina olen siis Ründo Mülts , tänase ajaloopäeva moderaator ja siis nii-öelda suunaja läbiviija . lugupeetud seminarist osavõtjad , härra Riigikogu liige , proua maavanem , vallajuhid , head järvamaalased . suur rõõm on teid tervitada Koeru valla väikses , kuid iidses Puhmu külas . oleme täna siin 760. esmamainimise aastapäeva tähistamise asualale kogunenud selleks , et ühiselt meenutada meie esiisade töö ja vaevaga küntud elusaatuse vagusid . seminari avamiseks annaksin sõna härra Jüri Treile Välisministeeriumist . armas rahvas , ma võtan nüüd uuesti sõna , aga seal kivi juures võib-olla ei sobinud . kuna on sünnipäev , et siis sünnipäevalapsele meil on ka kingitus . ja kuna neid toetajaid , nagu öeldi , ja tegijaid on palju , siis tahaksime ka neid tänada . ja ma paluksingi küla esindajat siia , et üle anda sünnipäevakingitus . külavanem või kes meil . on ju vanasõnagi ütleb , kuidas töö nõnda palk . ja vallale ka kingitus , et vald toetaks neid tegemisi . nii et ma paluksin vallavanema siia . ma ütlen lihtsalt juurde , kuna siin telgis või saalis , kuidas me nimetame , on ka palju ajaloolasi . siin on niisugune kuulus raamat Eesti välisteenistus , geograafiline leksikon 1918–1991 . ja see on selles mõttes unikaalne , et Kaalep , Olesk ja nii edasi komisjon andis sellele raamatule kahe aasta Eesti teatmeteose leksikoni parima auhinna . ja siin , nagu ma ennem mainisin , on meie diplomaatide , sealhulgas ka Seltseri elulood ja paljud muud tähtsad dokumendid . ja siin on väga huvitavad kaardid , mida muide nõukogude ajal üleval Toompeal rüütelkonna majas ei jõutud hävitada , kuna Rahvusraamatukogu ehk tollal siis Kreutzwaldi raamatukogu raamaturiiulid olid ees ja ma mäletan ise , ma olin Kultuuriministeeriumi muusikateatri osakonna juhataja , ma käisin vahel näitamas headele tuttavatele neid kaarte . Nende kaartide peal siin on , kes lähemalt vaatab , on täpikesed maailmakaardid . Euroopas Eesti diplomaatilised esindused , need punased täpikesed . Aafrikas , Aasias , Austraalias ja taga on Põhja- ja Lõuna-Ameerikas . ja siin sees , see on nagu meie väike piibel , mis on igas esinduses . selle järgi te saate vaadata , kus , kunas ja kuidas tegutses seltskond . jõudu veel kord . ja nii nagu vanasõnagi ütleb , et noorus on ju külvikuu . kooli direktor , kooli juhataja , kus on noortele siin samuti , et teil oleks seal oma raamatukogu . palju õnne . ja täname ühtlasi ka kingituste edastajat härra Jüri Treid väikse meenega . siis on kõik . ma arvasin , et midagi vastu vaadata . Järvamaal on sündinud , kasvanud , elanud ja tegutsenud mitmed tuntud ja tunnustatud isikud . Nende seas ka riigimehed . mõnda neist me tunneme ja teame rohkem , mõnda vähem . paljuski
on see meie järeltulevate põlvede teha, keda, mida ja kui palju me mäletame. Eesti rahval olulised, kuid tihti peale ajaloo õlma vajunud silmapaistvad riigitegelaste mälestuste järjepidevuse kandmine on tihti peale jäänud unustuste õlma. Aga siinne koeru kihelkond on sellega paistnud väga hästi silma. Möödunud aastal tähistasime me üleriikliku ajalookonverentsiga agronoomi ja riigitegelase August Jürimaa 125. sünniaastapäeva. Ka meie tänavune seminar on kantud möödunud aastase konverentsi mõttest eestluse mõtet kandes. Nimelt on Koeru vallast, Kapust, Kuhmu külast sirgunud Eesti poliitmaastiku tõusev täht Karl Selter. Mitmekordse ministri, diplomaadi ja juristina oli Selter üheks nendest, kes kandis endas eestlust kuni oma maise eksisteerimise lõpuni. Tänase mälestusseminari kandev osa ongi pühendatud Karl Selteri 115. sünniaastapäevale. Meie seminari avaettekandeks annaksin sõna korporatsioon Vironia esindajale härra Karev Kallemetsale, kes kõneleb meile tänase päevakangelase elust ja tegemisest. Tere, kallid inimesed, eestlased, et mina olen tänan teid väga nagu Korp Vironia nimel selle ürituse eest, et meie vilistast aastast 91 see tseene, kes seal söötus osutab, teda mäletada. Meie Vironia, korporatsioon Vironia on asutatud Riias aastal 1926 mehe poolt, kes olid tudengid ja täiesti nagu tavaliste talupoegade pojad, kellele talupojad pidid rasket raha maksma, et need mehed saaksid õppida. Ja samamoodi oli ka veel 20-30 aastat hiljem oli ülikooli hariduse omandamine ikkagi ei olnud nii tavaline, kui ta on tänapäeval. Ja see tõttu meie kui vanem, kõige vanem korporatsioon Eestis ja tervet kõik teised korporatsioonid, et me võime rahul ja uhked olla selle üle, et väga paljud ministrid, kes olid enne sõda, olid erinevate korporatsioonide liikmed. Ka neil on, Vironial on palju vilistasi, kes teenisid mitmetel kohtadel hilis peale Karl Selterit ja enne teda majandusminister olnud vilistane Leo Sepp oli samamoodi meie vilistane. Aga Karl on siis ainuke mees, kes oli nii majandusminister kui ka välisminister. Et siis pisut tutustus tema. Et pisut isikliku, jah. Et ta sündis tõepoolest siin, aga need asusid suhtsalt vahetult peale Karli sündi elama Tallinna. Ta lõpetas seal erapedagoogiumi ja siis Peetri reaalkooli. Siis osaleski vabadusvõitlustel lõunarindel ka Landesveeri vastu ja siis 21. aastal suundus õppima Tartu Ülikooli õigusteadust. Kõigepeal tegelikult arstiteaduskonda, aga siis läks ümber õigusteaduskonda. Ja siis 21. aastal liitus Vironiaga. Abiellus 26. aastal Millaga, keda pigem hüüdis Miilaks. Ja neil ei olnud õnnetuseks lapsi, aga nad lapsendasid siis ühe poisi, kellele panid nimeks Kaarl Peeter. Et kuda ta töötub siis? Et ta alustas juba enda õpingute lõpuajal tööd sõjaministeeriumis. Täna nimetame seda kaitseministeeriumiks juristina. See nimi oli siis juristkonsult. Ja siis ilem oli ühe osakonna esimees või juhataja. Et ta läks siis ilem tööle kohtuministeeriumisse, kus ta täitis mitmeid olulisi rolle. Oli Balti riikide vaheline justiitsministeeriumite üks koostöö
formaat ja siis ta oli seal üks eestvedavaid inimesi. Ta jõudis lühidalt teenida ka kaubandustööstuskojas juristina lühidalt seal 30-ndate oli asutas ta ka oma juristkonsulti büroo, aga seda ta jõudis pidada väga mõned üksikud kuud. Aga nüüd oluline on, et TAP on selline Eesti rahvusvaheliste klubide loomises osalemine ja see rahvusvaheliste klubid, et kes teab nagu 30-ndate või 20-ndate aastate lõpu ja 30-ndate aastate poliitikat, siis see oli äärmiselt volatiilne, et erakondi ja liikumisi tekkis nagu hästi palju ja noh, teadupärast oli üks tugevamaid selliseid radikaalsemaid liikumisi vapside liikumine ja siis aga kes ütleme nii, et olid mõnevõrra meie tänasest päevast tänase päevaga võrreldes nagu natuke liiga radikaalsed või siis ütleme nii, et oli piisavalt selliseid rahvuslikke inimesi, kellele see vapside liikumine sugugi meelt mööda ei olnud. Ja siis ta osales ka uue põhiseaduse väljatöötamise toimkonnas. Ja tõenäoliselt selle tegevuse käigus ta paistis silma nagu mitmetele inimestele. Okei, okay, et aasta 1933 vahest on üks selliseid keerulisemaid, noh, kõik need iseseisu või sõjaeelsed aastad Eesti sisepoliitikas olid väga keerulised, aga siis 33, ütleme, on eriti dramaatiline, kus kevadel oli Pätsi valitsus, siis suvel oli Tõnissoni valitsus ja sügisel taas Pätsi valitsus. Seal oli väga palju, kuidas siis selle kohta öelda, positsioonivahetusi ja vastuolusid, aga siis selles sügiseses valitsuses, mida Päts teadlikult püüdis Konstantin Päts moodustada mitte poliitikutest, et mitte olla just selle Tõnissoni rahvakeskerakonnaga nagu vastuolus, et neid vastuolusid maksimaalselt vältida, et vältida neid sellised isikuid, kes et rahvakeskerakonnale siis oleksid olnud ebameeldivad või ebasoositavad, siis ta valis nagu teadlikult mitte nagu poliitilisi isikuid ja Karl Selter oli üks nendest. Ja siis sellises hilisemas väliseesti ajalehes siis on nagu tema kohta öeldud, et kutsuti tema isiklike teadmiste ja omaduste poolest tõttu. Et pisut veel nagu taustaks, et minu nagu huvist Selteri vastu, et kuna ta meie silmapaistev vilistlane oli, siis oma 10 aastat tagasi, kui ma olin noor tudeng, ma olen endiselt tudeng, aga doktorantuuris nüüd, et TTÜ-s majandusteaduskonnas, siis mulle pakkus Selter tundus paeluv ja ma töötasin läbi nagu kõik arhiivimaterjal, mis tema isikuga olid seotud riigiarhiivis ja siis välis Eesti ajalehtedes, mis on rahvusraamatukogus kenasti kättesaadavad ja samamoodi välis Eesti raamatud ja muud ajaloo raamatud, mis asjasse puutuvad. Et, ja sealt on ka, noh, need on suhteliselt suur andmehulk, kust on võimalik lugeda ja seda konteksti aru saada. Et, ja selline veel nagu see Selteri kohta, et Selter kahtlemata ei ole nagu lihtne isik, eriti kui see, me liigume hiljem siis selle välispoliitiliste küsimuste juurde. Aga siis majanduse juht, nagu te võite siit lugeda, et temasse suhtuti alguses teatava skepsisega, et ta ei olnud majandustegelane, ta ei olnud mingi ettevõtja olnud. Aga siis juba nagu kirjas on, et juba mõne kuuga pühkis uus luud majandusministeeriumi kopitanud vaimu välja, nii nõudis igalt ametnikult otsustamise julgust. Häda sellele, kes ei julgend mõnd väikest või keskmist probleemi ise lahendada ja otsustada. Et oli suur formaat. Et siit seinal on ka üks tema kirjutis nii-öelda poliitiline testament, mis käsitleb rohkem nagu selliseid välisministri perioodi, aga on üks teine nagu pikem artikkel, mille ta kirjutas samamoodi juba mainitud öpikule, kus ta käsitleb seda majandusministri perioodi. Ja
ja see, kui tema sai, see aeg, kui ta sai majandusministriks, võibolla isegi oli sama keeruline kui see, kui ta sai välisministriks, et 30-ndatel teatavasti oli suur majanduslangus. Tuli, Selteril oli sund käik, et nii samuti kui meil olid viimastel aastatel kärpe eelarvet, ka tema pidi drastiliselt eelarvet kärpima selleks, et see tasakaalus oleks. Sest selle ajal suugi lihtne ei olnud riigile täiendavaid laenusi võtta. Ja mis ta tegema pidi, oli kehtestada väikese 5%-lise käibemaksu, mis siis suunati tööpuuduse vähendamise fondi. Ja seal ütleme, olid oma ajastule nagu sellised kohased meetmed, mida nagu rakendati. Ja ta kärpis väga jõuliselt ka ametnike palkasid, mis te võite arvata, et sugugi populaarne ei olnud. Aga sellest ajast elati üle ja juba nüüd siis 30-ndate teine pool nagu pigem oli selline positiivne majandusministri periood, et millele Selter eriliselt rõhku pani, oli tööstuse edendamine. Et Eesti, ütleme selline tavateadmine sellest majanduselust 30-ndatel ja ka 20-ndatel oli see, et me oleme nagu talupoja rahvas ja talurahvas, et me korjame mune ja külma või vilja on ju. Aga noh, selles sai, ja mis oli veel probleem, oli see, et tööstus enamasti, eks ole, oli sakslaste käes. See oli nagu sakslaste rida, eks ole, ja suur tööstus, see tundus ka nagu keeruline olevat ja ei olnud nagu, noh, kuidas öelda, ei olnud rahvuslikus meelelaadis, see ei olnud sugugi sees. Aga Selter sai sellest aru, et kui me tõepoolest tahame olla euroopaliku elustandardiga rahvas, siis teist moodi ei saa. Tuleb, sul peab olema tööstuslik tootmine riigis selleks, et elatustandard vastaks sellele, mis inimesed eeldavad. Noh, selle ajal ei olnud küll probleem see, et 10 000 inimest nagu ära läheb, aga ikkagi inimesed tahtsid paremat elujärge. Et ja noh, et nagu selline konkreetne tsitaat, Eesti majanduses peab tööstus saama võrdseks alussambaks põllumajandusega. Et see nõudis senisest intensiivsemat jõuallikate, ehk et siis energia ning maaarete uurimist ning kasutusele võtmist. Ka selle ajal tegutseti sihikindlemalt kui varem. 35. aastal asuti Majandusministeeriumi järelvalve all töötav Eesti rahvuslik jõukomitee või siis võime nimetada ka energiakomitee. Teatavasti siis elektrit nagu täna nagu nii laialdaselt ei olnud suugi kui tänapäeval ja noh, kui me tead on, et elektrifitseerimine, riigi üldine elektrifitseerimine jõudis lõpul alles 40. teises pooles. Aga sellega tegeles Selter nagu väga tõsiselt. Ja süstemaatiline põhiuurimine maavarade osas oli puudulik. Tema oli üks initsiaator, et moodustati Loodusvarade instituut ja ka hiljem Tallinna Tehniku Ülikool. Selter oli veendunud, et tõhusam industrialiseerimine, aga ka põllumajandusliku toodangu tõstmine tähtsal määral sõltub loodusvarade mobiliseerimisest ja töötamisest. Et rajati riiklikud telliskivitehased Kundas, Sindis ja Tallinnas. Oluline probleem, kui te leiate kuskil 30. aastate pilte, maastiku pilte, siis me käisime abikaasaga, eelmine aasta käisime Setumaal ja vaatasime seal ajaloo pilte. Kõik on lage. Sa mõtled, miks nad nagu puude vastu vaenasid. Üks põhjus oli see, et loomulikult põllumaad oli vaja. Aga teine nagu sügav põhjus on see, et see oli see põhiline energiaallikas. Ja see oli ka põhiline ehitusmaterjal. Ja selles osas Selter mõtles konkreetselt, et mis on alternatiivid. Alternatiivid on tellistest maju ehitada, mis on vastupidavamad esiteks. Ja teine energeetika osas on turvas. Ja turba kasutusele võttu forseeriti nagu väga intensiivselt. Et Tootsi nagu tootmisala, eks ole, ja turba ja Ellama tootmisala, seal oli juba mõningane tootmine, aga neid tootmisi forseeriti oluliselt. Rajati sulfiidselluloosi tehas Kehras, ehk et mitte puitu ainult ahju ajada või siis ära saagida, aga toota sellest juba kvaliteetsemat toodet. Ja noh, mille üle ma isiklikult võin uhke olla, et
ma töötan Viru Keemia Grupis, on selline Eesti ettevõte, vähesed on kuulnud, aga Virumaal teatakse, kes toodab põlevkiviõli. Ja see konkreetne koht Kohtla-Järvel ongi see esimese Eesti põlevkivitööstuse, mis oli riiklik põlevkivitööstus sel ajal, selle asukoht. Ja me VKG-ga taastame ühe selle 30. aastate põlevkiviõli tootmise torni lähemate aastate jooksul. Ja see projekt on heaks kiidetud ja finansseerimine heaks kiidetud. Et selle ajal toodeti siis 39. aastal 60 000 tonni õli ja 1500 tonni bensiini. Et sest mõttes need kogused on arvestades seda tehnoloogiat väga märkimisväärsed. Et täna ma võin öelda, et VKG toodab küll jah kordi rohkem, aga see ei ole ka nagu fenomenaalselt rohkem. Me toodame suurusjärg seal 270 000 tonni Viru Keemia Grupis ja siis Eesti peale kokku kuskil 450 000 tonni. Kiviõlis näiteks 60 000 tonni. Et sel ajal oli põlevkivi kaevemaht 1,5 miljonit tonni. Mis võrreldes tänasega on ka täitsa nagu korralik maht, et täna nagu me kaevandame 15 miljonit tonni. Ja hõive oli siis selles ettevõttes 6000 töötajat. Et ja seda tootmismahtu nagu Selteri ajal, ütleme, mõne aasta jooksul suudeti väga märkimisväärselt suurendada. Ja veel, mis minuga isiklikult vahetult puutub, on fosforiit. Et VKG-s ma tegelen ka vahetult fosforiiti uurimisega. Ja fosforiiti kaevandati Ülgasel Maardu lähedal juba aastat 1922. Ja siis teda väga lihtsalt, kuidas enda, see on karbi mass, Ordoviitsi majastust, mida purustati ja siis seda purustatud jahu anti põllule. Ja tõepoolest selline jahu, ta midagi annab nagu taimele juurde, sest aga ta annab suhteliselt kehvasti. Ja mida nagu saadi aru oli see, et seda on vaja nagu töödelda ümber kvaliteetsemalt ja see kõige kvaliteetsem moodus oli siis sel ajal oli väävel happega töötlemine ja selle uue tehase rajamiseks oli vaja ka mahtu suurendada ja siis otsustati rajada 38. aasta lõpus uus kaevandus ja uus tehas Maardusse koostöös Saksa IG Farbeniga. Oli allkirjastatud ilus leping, mis väga põhjalik leping sakslastega, et kui palju nagu sakslastele tuleb tarnida siis toodetud kaupa ja nemad tarnisid omalt poolt tehase sisse seade, mis oli täiesti oma aja tipptase. Aga paraku see tehas kui ka siis kui ka Alma kaevandusse valmis märtsis 1940. Ja edasine on ajalugu juba, et nii-öelda okupatsioonivõim võttis selle käest ära ja töötles seda nii, või see tootmine toimus nii põlevkivitööstuses kui fosforiiditööstuses, toimus nii nagu okupatsiooni ajal nagu see asi toimis. Ja see, ütleme, see trauma, mis meil on rahvuslikult sellega, et selle meile okupantid meie käest ära võtsid ja sellega meilt tegelikult maavarasid röövisid ja siis loodust kahjutasid, et see trauma on meil endiselt sees. Ja et me peame selle maavara nüüd emotsionaalselt taas eestlaste omaks tegema. Et sest mõttes see on väga suur ressurss, mida tuleb tõsiselt vaadata. Et ma ei jõua siit kõikidest pisiasjadest rääkida, aga nüüd välisministri perioodile ma katan seda väga lühidalt aastani 39. Et 38. aastal esi tähendab, et saatis Päts seoses ka põhiseaduse muudatustega senise valitsuse erru ja lasi uue valitsuse moodustada Kaarel Eenpalu, kes siis punane välist, olid juba 38. aastal oli kõik nagu see Sudetenland ja Austria Anschluss ja kõik need asjad olid juhtunud ja olukord oli ikkagi väga, väga ärevaks juba muutunud 38. aasta esimeseks pooleks, et seetõttu vaadata, et kes see nagu kõige sirge seljasem mees on ja selleks oli Selter, kes oli majandusasju jõuliselt ja sihikindlalt juhtinud. Et siis siin ongi tsitaat, et kui Päts valiti esimeseks presidendiks ja tema valitsus ümber kujundas, siis nimetati välisministriks
see endine nimekad teinekas majandusminister, kes oleks, kes ei olnud ei anglomaan, sakslas, slavofiil või germanofiil, kellel ei olnud nagu romantilisi kalduvusi ühes või teises. Et välispoliitika oli meil, noh, tõesti võib öelda, et kehvas seisus. Et kuidas siis öelda, president Päts ei või siis ka selle enne seda riigihoidja ei olnud selles osas vähemalt tagantjärgi vaadates. Oskar Maamers on tegelikult Oskar või see Maamersi nimi on tegelikult Oskar Öpik, kes enda mälestusi selle nime all kirjutas. Et kirjeldab vähemalt seda niimoodi, et ta ei olnud väga aktiivne siis riigihoidja ja tema vaikval nõusolekul oli suunavaks jõuks hoopis Johan Laidoner ja teda mõjutasid siis kindralstaabi isikud. Et, ja ei olnud nagu see liitlassituatsioon Läti ja Leeduga sugugi hea ja loomulikult Poola ja Leedu vahel olid teravad konfliktid Vilno küsimuses. Soomlased vaatasid rohkem Rootsi poole, lätlased olid väga umbusklikud sakslaste suhtes ja pigem hoidsid nagu venelaste poole ja nii samuti leedukad, eks ole. Et ainuke nagu selline tõsine militaarne koostöö oli lätlastega, kellega tehti koos sõjalisi õppusi ja sõlmiti isegi leping, mis sõjalise koostöö leping, aga need suhted olid kogu aeg nagu kuidagi vingus ja ei olnud tegelikult sugugi nii head, kui nad oleks võinud olla ja sugugi aidanud sellele kaasa, kui Laidoner 37. aastal ütles, et sõjalise Eesti-Läti sõjalise liidu kadumise kohta, et selle üle nagu Eestis keegi pisaräid ei vana. Üks konkreetne selline ja võib-olla nagu ka mingil määral ületähtsustatud selline moment sellistes välispoliitilistes valikutes oli Rahvaste liidu mis see oli? Artikkel 16, et mis oleks sätestanud kuna Itaalia oli Abessiiniat rünnanud, kes olid Rahvaste liidu liikmed ja Rahvaste liit nendes küsimustes mitte midagi ei teinud, siis oli arutlusel, et kas Rahvaste liit tulevikus peab enda liikmesliikide vaheliste või siis nagu liikmesliigi vastaste agressioonide puhul midagi tegema. Ja siis kuna oli juba selge, et see, et Rahvaste liit mitte midagi nagu tegelikult suuteline tegema ei ole, mingid relvi nagu välja panema ja sõdureid kuhugi panema suuteline ei ole, siis Eesti otsustas selles küsimuses valida neutraalse positsiooni ja noh, Selter siis muudes kirjades kirjeldab, et meie ainsaks nagu relvaks jäi moraalne nagu selline õigustus, et me oleme nendes saabuvates võitlustes oleme neutraalsed. Ja seal üks konkreetne küsimus oli see, et see kui Eesti oleks selle nagu kui see 16. artikkel oleks nagu jõustunud mingilgi sisulisel moel, siis see oleks võib-olla andnud Nõukogude Liidule ükskõik millise Kesk-Euroopa agressiooni puhul teatava automaatse õigustuse siseneda Balti riikide territooriumile, mis loomulikult ei oleks selline, et ei soovitav olnud. Ma ei lähegi pikemalt selle välisministri tegevusse, kuigi väärib nagu kommenteerimist, et tõeline ajalool on nagu räägib sellest nagu kindlasti rohkem, aga et mulle tundub, lugedes tema Selteri töid ja lugedes viies ennast kontekstide kokku, siis meil on nagu paljud inimesed väljendavad üli suurt optimismi selles suhtes, et mis kõik, et kuidas meil oleks kõik asjad võinud minna 40. aastal, kui me ikka oleksime või 39. aastal, kui me ikkagi oleksime Nõukogude Liiduga sõtta läinud, et teades, milline oli tegelikult relvastuse olukord, millised olid väljavaated, millised meie liitlased olid,
olukord oli ikkagi väga-väga-väga halb. Et mis ja see õppejõud on see, et me ei tohi kunagi enam, mitte kunagi ei tohi ennast sellisesse olukorda panna, kus meie liitlase suhted on nõrgad, meie liitlaste vahelised suhted on nõrgad ja me peame alati aru saama seda, et meie rahvuse vabadus sõltub meie liitlastest. Me võime ise olla, kui vaprad me tahame, kuid kui me lähme, see on lootusetu naiivsus, et meil õnnestub vabadussõja sündmusi taaskorrata ja me peame ka neid vabadussõja sündmusi konteksti pannes ja osutaks siin, et Mironi osales selles incorpore, ehk et täies koosseisus me kandsime inimkaotusi ja paljud mehed said vabadusristi. Ka selles vabadussõja kontekstis me peame mõistma, et see ei olnud ainult Eesti-Vene konflikt, vaid see oli Vene võitus kõikidel võimalikel rinnetel, nii sise- kui välisrinnetel. Ja ainult selles kontekstis me suutsime enda vabaduse väljas võidelda. Ja et me peame olema selles küsimuses ratsionaalsed ja targad ja aru saama, kuivõrd olulised meie liitlassuhted on. Ainult tänu sellele püsime vabad. Ja nüüd pisut üks väga toredad kaks teksti, mida ma soovitan väga tutvuda ja mida mulle hea meel oli anda Sven Mikserile kui ikkagi ühe tugeva Eesti erakonna esimehele üle, et üks oli, mida on juba vihjatud tema poliitiline testament, aga teine artikkel oli selline pikem, mille ta kirjutas õpikule, oli Eesti ülesehitamise probleeme, mis käsitab just majanduslike aspekte. Ja siin on mõned väga ilusad sitaadid, et koduma ülesehitajat esimeseks mureks peab olema säärase inimpõlve kasvatamine ja nii rõttu kui võimalik pidades meeles, et vabaduse ainukeseks ja püsiveseks garantiiks on riigivõimust majanduslikult sõltumatu kodanik. Ja siis nagu tööstuse teemal on siin ka üks pikem sitaat, mida ma suugi ette lugema ei hakka. Aga ütleme nii, et ta ei olnud omal ajal ta oli nagu siuke iseteadlik, küllaltki sirge seljaline, selge ütlemisega tüüp. No ma võiksin tuua teatud paraleele Johan Partsiga. Ega te Partsiga nagu väga paljud inimesed ei armasta. Aga ja ma ei hakka teda kiitma ega suugi, aga et me mõistaksime seda, et me kipume ilustama nagu inimesi tagant järge. Et tegelikult nad on luust ja lihast inimesed olnud, kes on teinud nagu tähtsaid tegusid ja Eestile olulised olnud, et nad on olnud oma heade ja vigadega ja ilustada pole mõtet, aga õppida on igal juhul mõtet ja tõeliselt detailidega ennast kurssi viia. Suur tänu! Aga läheme oma teemadega edasi. Karl Selteri isikuomadustest pole palju teada, kui vaid tema lapsepõlv. Hilisemast ajast on meenutatud. Selteri töölaud oli tühi. Seal oli ainult märkmeblokk, kuhu ta kirjutas oma ideed. Ta ei kulutanud aega kantseleis paperites sorimiseks, vaid seda tegid tema kaastöölised. Sama tööstiil oli president Pätsil. Nad tegelesid tähtsamate küsimustega. Vastupidise ja tervisele hukutava tööstili näitena tasuks tuua Kaarel Eenpalu, kelle töölaud ägas paperikoormatest ning kes puhkusajal pidi oma tervist kosutama Haapsalus. Karl Selterile oli omane loov ja terav vaim. Ta oli väga huvitatud uutest algatustest ning hämmastavalt hea mõtlemisvõime ning analüüsiga keerulistel probleemidel. Eelmainitud isikuomadusi arvestades tuli Karl Selteril juhtida 1939. aastal välispoliitiliselt keerulisel aastal Eesti välisministeeriumi. Seetõttu on Selter läinud ajalukku persoonina, kes pidi alla kirjutama 1939. aastal Moskvas nõnda nimetatud baaside lepingule. Karl Selterist ja 1939. aastast palume kõnelema Tartu Ülikooli ajaloo dotsendi härra Ago Pajuri. Ja,
hääd kuulajad! Kuigi minu teemaks on jah Karl Selter ja 1939. aasta, luban endale siiski alustada 38. sest siis ta ministriks sai ja tema varasem tegevus on paratamatult vähemalt mingil määral ja mingil kujul seotud ka 39. aasta sündmustega. Kui siin eelkõneleja tõi ära ilusa tsitaadi sellest, kuidas 38. aastal oli rahvusvaheline olukord juba teravaks läinud ja vajati sirgeseljalist ja tugeva tahtejõuga meest Eesti välispoliitikat juhtima, siis osalt on see kahtlemata nii. Siiski ei julgeks ma kinnitada, et Selteri valik välisministriks tulenes just tema kindlameelsusest ja sirgeselgsusest. Leidub ka teisi andmeid. On olemas näiteks Eduard Laamani päevikud, mis tänu Heino Arumäele on ka avaldatud. Ja Eduard Laaman, poliitika ajakirjanik, tollases Eestis üks paremini informeeritud mehi üldse, nii on väidetud. Laaman on väitnud, et Selter tahtnuks saada 38. aastal Eenpalu valitsuses siiski uuesti majandusministriks, kuid tema majanduspoliitika vastu oli tugev oppositsioon riigi nõukogus, ta sisuliselt kukutati läbi, seal esindatud ärimehed ei olnud tema majanduspoliitilise suunaga nõus. Ja selleks, et siis mitte seda tugeva tahtejõuga isikut valitsusest üldse kõrvale jätta, anti talle välisministri portfell. Samas on ka kaheldud, kas ja kuivõrd Selter oli sobilik välisministriks. Mina ei ole pädev ütlema ega hinnama, kas ta seda oli või mitte. Loomulikult ei olnud ta otseselt rahvusvaheliste suhetega, välispoliitikaga väga tihedalt seotud olnud. Tõsi, majandusministrina oli ta ju osalenud mitmete väliskaubandus ja välismajanduslepingute sõlmimisel. Loomulikult oli ta liikunud Euroopa riikide pealinnades, loomulikult oli ta kohtunud tähtsate riigitegelastega siin ja seal pool piire. Aga otsesed kogemused piirdusid tegelikult sellega, et lühikest aega oli Karl Selter välisministri kohuse täitjaks olnud siis, kui välisminister parajasti viibis puhkusel või midagi muud taolist. Selteri nii-öelda välispoliitilisest orientatsioonist või välispoliitilistest eelistustest on samuti raske rääkida. Jällegi eelkõnele ja tõi juba siin tsitaadi, kus oli öeldud, et ta ei olnud ei anglomaan, ei russofiil ega mitte germanofiil. Võimalik. Samas, kes vähegi Eesti ajaloo vastu 20. sajandil huvi tunneb, on kindlasti märganud, lugenud, kuulnud, et Eesti välispoliitikat eriti 30. aastate lõpus süüdistatakse otseselt Saksa orientatsioonis. Kusjuures esineb ka väiteid, mille kohaselt see Saksa orientatsioon sai alguse siis, kui Eesti välisministriks määrati Friedrich Haakel, on siis Karl Selteri eelkäija, ja Friedrich Haakeli järeltulija ministri kohal. Ehk siis Karl Selter olevat seda väidetavalt Saksa orientatsiooni omalt poolt veelgi süvendanud. Pean ausalt tunnistama, et mina ei jaga hästi seda Saksa orientatsiooni teooriat ja ma ei ole siia maale päriselt aru saanud, milles see avaldus, aga muidugi jah, see sama Rahvaste Liidu pakti 16. artiklist loobumine, mis sai teoks minister Selteri esimisel valitsemisaastal välisministeeriumis, sanktsioonide kuulutamine Eesti jaoks kohust vabatahtlikuks ja lisaks sellele siis neutraliteedi võtmine. Kõik see objektiivselt käsitledes andis ju tõepoolest teatud eelise Saksamaal. Aga samas tuleks sel juhul rõhutada, et lääneriikide juhtivate demokraatlike maade, Suurbritannia, Prantsusmaa, välispoliitika, see nii-öelda lepituspoliitika või järeleandlikkuse poliitika tuli ju täpselt samut ja kindlasti märksa olulisemal määral, kui pisikese Eesti välispoliitika kasuks sellele samale Saksamaale. Nii et orientatsiooni küsimus jäägu siin kohal lahtiseks. Igal juhul võiks olla iseloomustav Selterile see, et oma esimese välisvisiidi ministrina tegi ta sugugi mitte Saksamaale, vaid hoopis tükkis Soome. Ja üsna varakult, kui valitsus kinnitati ametisse 9. mail 1938, siis juba 30. mail Selter sõitis Soome.
Kusjuures seal samas Soomes arutati ka põhjalikult jällegi Rahvasteliidu 16. artikli kehtivust. Soome president oli 10 päeva varem teatanud, et Soome siit peale loeb 16. artikli kohustusi enda jaoks vabatahtlikuks. Ja ilmselt oli just soomlaste selline otsus, mille taga seisis laiemalt kogu Põhjala, kõik Skandinaavia riigid. Ilmselt oli just see üheks ajendiks, miks Selter Eestisse tagasi pöördudes hakkas samuti ajama seda neutraliteediliini ja 16. artiklist loobumise poliitikat. Selter oli ka see mees, kes siis septembrikuus Genfis toimunud Rahvasteliidu täiskogul Eesti nimel deklareeris, Eesti edaspidi loeb 16. artiklit enda jaoks vabatahtlikuks. Ise otsustab selle rakendamise või mitte rakendamise. Aga jätame nüüd 38. aasta sinna paika ja läheme päris teema juurde 39. aastasse. 1939. aasta algas suhteliselt rahulikult. Möödas oli Austria Anschluss, möödas oli Müncheni konverents, Tšehhoslovakkia kui riik sellisel senisel kujul oli juba hävitatud. Ja paistis, et midagi väga hullu võib-olla ehk ei tulegi, vähemalt ajakirjandus, tõsi küll, see Eesti ajakirjandus oli ju tollal üsnagi tasalülitatud ja ega ta väga ausalt oma arvamusi avaldada ei saanud, aga siiski Eesti ajakirjandus tundus olevat suhteliselt optimistlik. Võib-olla ehk rahvusvahelisest olukorrast rohkemgi pälvis ajakirjanike tähelepanu pisikesed sellised mullistused Eesti ja Läti suhetes. Nimelt novembris 1938 oleks pidanud toimuma Kaunases järjekordne Eesti, Läti ja Leedu välisministrite konverents, mis aga jäi ära. Jäi ära, kuna Eesti ja Läti suhted järjekordselt läksid tera. Täiesti tühistel põhjustel, vähemalt tagant järele vaadates tühistel põhjustel, no väidetavasti tollane Läti välisminister Wilhelms Munters olevat siis Taanis käies rääkinud sellest, kuidas Taani riigi lipp Taneprook langes taevast alla Läti kohal. Meie teame, eks ole, et ta Tallinnasse tuli. Ja teised sellised pisiasjad, mis kahe liitlase suhteid halvetasid. 39. aasta alguseks suutsid eestlased lätlased siiski oma suhted normaliseerida ja päris veebruari kui esimestel päevadel leidis see ära jäänud Kaunase konverents aset. Loomulikult osales seal Eesti poolt ka Karl Selter, aga tõtt-öelda ega sellel konverentsil midagi väga olulist ja päris kindlasti mitte midagi väga uut ei kõnenud. Jutt oli ikka jälle sellest samast 16. artiklist, mille kohustuslikkusest olid loobunud selleks ajaks ka Läti ja Leedu. Jutt oli neutraliteedis sellest, et tuleb ajada kõikide naaberriikidega sõbralikku poliitikat ja nõnda edasi ja nõnda edasi ja nõnda edasi. Peatselt aga saabusid tõeliselt rängad ajad ja rasked katsumused. Algasid need märtsis 1939, mil Saksamaa otsustas likvideerida ka selle senise Tšehhoslovakkia nii-öelda jäänud riigi, selle natukese, mis oli siis järgi jäänud pärast Müncheni konverentsi. Samal ajal Saksamaa nõudis Leedult jõuga ähvardades tagasi endale Meemelimaa või Klaipeda piirkonna. Ja samal ajal alustas Saksamaa suhete teravdamist Poolaga, enne kõike Poola koridori ja Danzigi vabalinna küsimus. Tundus vähegi rahvusvahelist elu jälgivatele inimestele, et Poola ja Saksa suhted saavad rahvusvahelises elus järgmiseks suureks tülikuks. Ja mis Eesti jaoks oluline või üldse Balti riikide jaoks oluline? Seda sama suhete teravnemist Poolaga ei talunud nüüd enam Lääneriit. Seni ajani kuni Münchenini olid nad tõepoolest üritanud leida lepitust, olid üritanud teha agressoritele järeleandmisi. Nüüd 39. aasta märtsis otsustati kõik. Rohkem järeleandmisi ei tule. Saksamaale kui agressorile tuleb otsustavalt vastu astuda. Selleks aga on tarvis omada enda selja taga suurt ja tugevat jõud. Ühesõnaga, lääneriigid hakkasid otsima endale Saksamaa vastaseid liitlasi. Ja mis olnuks veel loogilisem, kui pöörata oma pilk itta,
piirata Saksamaa nii-öelda sisse ühel pool Suurbritannia ja Prantsusmaa, teisel pool Nõukogude Liit. 1939. aasta kevadel algasid nõnda nimetatud kolmepoolsed läbirääkimised Suurbritannia, Prantsusmaa ja Nõukogude Liiduga. Mida see tähendas Eestile? Enne kõike seda, juhul kui peaks puhkema sõda. Juhul kui Saksamaa peaks ründama Poolat või veel ka naabermaid, siis astuvad Saksamaa vastu ühiselt sõtta nii Suurbritannia ja Prantsusmaa kui ka Nõukogude Liit. Kuidas Nõukogude Liit saab Saksamaaga sõdida, kui neil ei ole ühist piir? Ainult sel moel, et punaarmee liigub sisse tässä nii-öelda vahe-Euroopa riikidesse või piiririikidesse Eesti, Läti, Leedu, Poola. Ja seda kardeti ju Eestis juba tükk aega. Juba 34. aastal oli Nõukogude Liit esmakordselt tulnud välja ettepanekuga sõlmida vastastikuse abistamise pakt, mis lubaks luua juba rahu ajal Eesti ja Läti territooriumil punaarme baasid. 28. märtsil 1939 andis tollane Nõukogude Liidu välisasjade rahvakomissar või välisminister Maksim Litvinov Moskvas üle diplomaatilise noodi Eestile ja Lätile. Selles oli esmapilgul tundub, et väga sõbralikult öeldud Nõukogude Liitu ei jäta Eesti ja Läti saatus ükskõikseks. Nõukogude Liit on huvitatud Eesti ja Läti iseseisvuse küsimises. Aga seejärel jõutud õige kiiresti välja selleni, et Nõukogude Liit ei kavatse sallida, kui Eesti ja Läti annaksid mõnele kolmandale riigile oma territooriumil mingisuguseid eesõiguse. Millised need eesõigused just pidanuks olema, ei ole selge, majanduslikud, poliitilised, kusjuures Litvino suuliselt lisas veel juurde Nõukogude Liit olevat märganud mingi kolmanda riigi nime ei täpsustatud, aga kõigile asjatundjatele oli aru saadav, et silmas peeti Saksamaa, mingi kolmanda riigi spetsialistide askeldamist Eesti saartel. Ja samas noodis öeldi siis otseselt juhul kui Eesti või Läti. Peaks siiski sellele kolmandale riigile järele andmisi tegema, siis Nõukogude Liit jätab endale õiguse tühistada nii olemasolev rahuleping, Tartu rahu, kui ka olemasolev mitte kallale tungi leping. Kui see ei olnud ähvardus, siis mis asi üldse on ähvardus? Veelgi hullemaks läks olukord nende samade kolmepoolsete läbirääkimisega seoses, Suurbritannia, Prantsusmaa ja Nõukogude Liit. Nimelt Nõukogude Liit nõudis, et lääne riigid garanteeriksid kõiki Saksamaa ja Nõukogude Liidu vahele jäävaid riike. Seal hulgas siis loomulikult ka Eestit, Lätit, Leedut. Suurbritannia ja Prantsusmaa ei tahtnud seda teha, keelusid. Mis tähendas nüüd seda, et järgneva võimaliku kardetava sõja puhul olnukski ainus Balti riikide tagaja, garanteerija, Nõukogude Liit. Lääneriigid jäid liiga kaugele, ei tunnud huvi siinse regiooni vastu ja Nõukogude Liidu roll suuremas. Veelgi hullem oli asjaolu, et nendel kolmepoolsetel läbirääkimistel kõneldi järjest enam mitte otsesest agressioonist, mis on selge, mingi kolmanda riigi sõjaline kallal, vaid räägiti kaudsest agressioonist. Kaudse agressiooni mõte jäi selgitamata, aga Moskva nõudis, et Nõukogude Liidul oleks ka kaudse agressiooni puhul õigus sekkuda Balti riikide asjades. Ja nüüd siis sellises olukorras, kus ühelt poolt suureneb sõjahädaoht, Saksamaa ja Poola suhted pidevalt komplitseeruvad. Teiselt poolt, Nõukogude Liit annab selgelt mõista, et ta on Baltikumist huvitatud, ei kavatse tegevusetult pealt vaadata, mis siin toimub, vaid vajadusel sekku. Sellises olukorras Eesti välispoliitika juhtidel, seal hulgas Karl Selteril, tekkis aru saadavalt mõte leida kas või mingisugust moraalset lahendust pingetele. Saavutada Saksamaalt ametlik lubadus ühel või teisel kujul, Saksamaa ei ole huvitatud Balti riikide ründamisest.
Tegelikult ei olnud see uus mõte. Juba 1934. aastast peale oli aeg-ajalt kõneldud Saksa ja Eesti vahelise mittekallaletungi lepingu sõlmimise võimalusest, aga seniajani oligi see ainult võimaluseks jäänud. Nüüd 1939. aasta kevadel pöörduti selle sama idee juurde tagas. Kusjuures algatus kummalisel kombel tuli nii kaugelt nagu Ameerika Ühendriikidest. Nimelt tollane Ühendriikide president Franklin Roosevelt pöördus aprilli keskpaigas Mussolini ja Hitleri poole üleskutsega tõotada, et nad ei ründa Euroopa ja Lähis-Ida riik. Sellest pöördumisest kasvas välja Saksamaa küsimus kõikidele nendele Euroopa ja Lähis-Ida riikidele, kas nad tunnevad ennast Saksamaa poolt ohustatud. Selter vastas Saksa siinse suursaadiku Hans Frohweini vastavale küsimusele loomulikult nii nagu diplomaat ainult vastata saigi, ei, Eesti ei tunne ennast Saksamaast ohust. Aga lisas juurde, et kuna see Roosevelti algatus on tehtud rahu tagamise nimel, siis Eesti kindlasti ka ei protesteeri selle vastu. Ja vähe sellest Selter andis puhtalt omalt poolt mõista, et ei oleks üldsegi mitte halb, kui Saksamaa annaks mingisuguse lubaduse, tõotuse, kirjalikus, suulises, ükskõik millises vormis, et ta ei ründa Eestit. Ja just nimelt nendest kõnelustest jõuti siis välja mittekallaletungi lepingu läbirääkimist. Ja need toimusid Berliinis, Eesti poolselt läbirääkijaks oli Eesti saadik Berliinis Karl Tohver, aga loomulikult pidas ta tihedat sidet ka välisministeeriumiga ja Karl Selteriga, kes saatis korduvalt mitmesuguseid suuniseid erineva või vähema või suurema põhjendusega. Ja asi siis päädis sellega, et 6. juunil 1939 kirjutati Berliinis alla korraga kahele mittekallaletungi lepingule. Eesti-Saksa mittekallaletungi lepingule ja Läti-Saksa mittekallaletungi. Leedulased jäid kõrvale, sest leedulastel oli see mittekallaletungi klausel sees juba Meemelimaa üleandmislepingu 1939. aasta märtsist. Kõik olnuks just kui kena ja tore, sest see mittekallaletungi leping Eesti ja Saksamaaga vahel ei kujutanud endast mitte midagi erilist. See oli suisa minimalistlik, mõlemad osapooled kohustusid teist mitte ründama ja mitte osalema teise lepingu poole vastu suunatud koalitsioonis, liitudes. Samasugune, kuigi pikem, põhjalikum ja detailsem mittekallaletungi leping oli Eestil juba 32. aastast olemas Nõukogude Liidu. Nii et näiliselt justkui positsioonid võrdsustusid. Eesti võis kujutada endale 39. aastal kahte ohuallikat Nõukogude Liitu ja Saksamaad, mõlemaga oli nüüd olemas mittekallaletungi leping. Samas õnnetuseks hakati mujal maailmas paljuski Moskva õhutusel Eesti ja Läti sammu seda sama mittekallaletungi lepingu sõlmimist kajastama ja tõlgendama kui Eesti ja Läti libisemis Saksamaa sõidule. Saksa orientatsiooni, Saksa mõju tugevamist. Ja sellele jutule andsid veelgi hoogu juurde mõned Eesti jaoks ebaõnnestunud välispoliitilised sammud. Nimelt enam vähem samal ajal juunis 1939 külastas Eestit Saksa maavägede peastaabi ülem kindral Franz Halder, kelle visiidiga seoses räägiti igasuguseid väga kummalisi kuulujutte, mida kõik Halder olevat Eestilist tahtnud, mida ta olevat Eestile lubanud. No omal ajal Nõukogude aegses propagandakirjanduses, seda ma ajalukirjanduseks ei nimetaks, oli paljud tähelepanu pööratud sellele, et Halder muuhulgas viidi ka Eesti idapiirile ja ta sai seal läbi binokli vaadata Venema territooriumile, mida iganes tal seal siis ka näha oleks olnud. Samamoodi juulis 1939 külastas Eestit sõprusvisiidile saabunud Saksa raskeristle ja admiral Kipper. Sellega seoses tuletati ajakirjanduses, välisajakirjandus, mitte Eestimas, tuletati meelde Eesti sõjavägede staabi ülema kindralleitnant Nikolai Reegi visiit ja aprillis 1939 Berliini, kus ta osales Hitleri juubelil 50. sünnipäeval. Tuletati meelde ka Karl Selteri visiiti Ungarisse 1939. aasta märtsis,
mida seostati jällegi saksa orientatsiooniga. Ühesõnaga, Karl Selteri algatatud samm Eesti-Saksa mittekallaletungi lepingu sõlmimiseks, mis pidanuks justkui meeleolusid rahustama, pingeid maha võtta, tegelikult lisas neid pingeid juurde. Eesti hakati senisest hoopis enam süüdistama saksa orientatsioonis. Siiski võib öelda, et 39. aasta juuli lõpp augustis suurem osa läks mööda üsna rahulikult nii rahvusvahelises elus üldse kui Eesti välispoliitikas, aga seda suurem vapustus tabas nii Selterit kui teisi välisministeeriumi töötajaid muidugi 23. augustil, kui ootamatult kogu maailma jaoks sõlmiti Molotov-Ribbentropi pakt. Mida ja kui palju Molotov-Ribbentropi paktist Eestis teati? Selle on ajaloolased järjekordselt vaidlemas ja kuskilt seda vaidluse lõppu ei paista. Ühelt poolt on väidetud, et Ameerika Ühendriikide diplomaat, tuginedes oma luure andmetele, tegid MRP salaprotokollide sisu Eesti riigijuhtidele täiesti üheselt selgeks. Ameerika Ühendriikide luure tõepoolest teadis salaprotokolli. Aga samas tuleb ju igasugusesse luure infosse suhtuda väga ja väga ettevaatlikult. Kui vahete vahel luurajad teatavadki õigest asjast, siis noh, 10 korda rohkem on seda infot, mis hiljem selgub paika ei pea. Peale selle tuleb arvestada, et tegemist ei olnud mitte Eesti luure või noh, mingi väga tuntud, teatud, tihedalt seotud luureorganisatsioonide andmetega, vaid siiski Eestist üsna kaugel olevate Ameerikast. Ja mis kõige olulisem, 39. aasta suve jooksul olid Eestis ringlenud pidevalt igasugused kuuldused, igasugused jutud sellest, kuidas inglased on Eesti Venemaale maha müünud, kuidas prantslased on Eesti maha müünud, kuidas Inglismaa ja Nõukogude Liit on sõlminud mingisuguse kokkuleppe omavaheliseks Balti riikide jagamiseks. Nii et ainult meie oma tänase tagantjärele tarkuse mätta otsast võime vajutada käsi ja küsida, et kas siis nüüd Päts ja Selter ja kas nad tõesti olid lollid, kas nad ei saanud aru, mida Ameerika luure neile teatas. Nemad ei tea, mis on tõs. Meie tea. Igal juhul ei järgnenud Eesti poolt MRP sõlmimisele mingit otsest reaktsiooni, samuti nagu ka Saksa-Poola sõja puhkemisele, mis kasvas ju mõne päevaga üle teiseks maailmasõjaks. Tõsi, 2. septembril istus koos Vabariigi valitsus ja arutas, kas mitte kuulutada välja mobilisatsiooni, aga otsustati seegi samm astumata jätta, et mitte veelgi provotseerida Nõukogude Liitu. 3. septembrist pandi kehtima neutraliteedi seadus, aga no see oli selline puht tehniline seadus, mis käsitles sõdivate riikide sõjalaevade saatust Eestis. Ja just nimelt sellest neutraliteedi seadusest kasvaski välja siis järgnev kriis, mis on üldiselt ju hästi teada, tuntud, läbi kirjutatud, palju räägitud. 14. septembril Poola Alveristle ja Orsel palus luba siseneda Tallinna sadamasse, luba talle anti, aga kuna selgus, et pöördumine selle palvega oli ebaõige, poolakad viitasid sellele, et neil on masina rike, nad ei saa merel edasi sõita, nad peavad tulema sadamasse seda parandama. Eesti merejõudude komisjon tegi selgeks, et mingit masina riket ei ole. Siis vastavalt neutraliteedi seadusele ei jäänudki Eestil midagi muud üle, kui hakata seda allveelaevalt relvastus maha võtta. Desarmeer, interneer. Teatavasti Orsel põgenes ööl vastu 18. septembrit ning just Orseli põgenemine andis Moskvale kaua oodatud ettekäände väita, nagu oleks Eesti valitsus mahitanud Nõukogude Liidule vaenuliku allveelaeva põgenemist, nõuda, et Eesti lubaks punalaevastiku sõjalaevadel siseneda ka Eesti territoriaalvetesse ja otsida taga neid väidetavaid vaenulike allveelaevu. Ja et nüüd tekib jällegi küsimus, millele mina vastata ei oska. Selge on see, et suhted Nõukogude Liidu ja Eesti vahel teravnesid septembris 39 järsult.
punalaevastiku alused tegutsesid Eesti ranniku läheduses, sisenesid territoriaalvetesse, tulistasid kogunisti Eesti suunas ja üldse mitte paukpadrunitega, vaid ikka lahinglaskemoonaga. Peatselt hakkasid Eesti kohal lendama punaarmee sõjalennukid, ilmselt nii luure otstarbel kui ka demonstratsioonlendudel. Samal ajal sõjaväeluure teatas, et Eesti idapiiri taha koguneb järjest enam punaarmee üksusi, selge, et mitte just väga sõbralike eesmärkidega. Ja sellises olukorras tekkis vajadus selgitada, mis nüüd selle Nõukogude Liidu aktiivse tegevuse taga on, mida nad Eestis tahavad saada. Karl Selter võttis algatuse enda peale ja otsustas sõita Moskvasse. Ettekääne selleks oli tal olemas. Juba septembri keskpaigas peeti Moskvas läbirääkimisi Eesti Nõukogude Liidu uue kaubanduslepingu sõlmimiseks või kaubanduslepingu uuendamiseks. Leping oli valmis saanud, keegi pidi sellele nagu nii alla kirjutama. Esialgu oli kavandatud, et alla kirjutajaks saab Eesti saadik Moskvas August Rei, aga Selter leidis, et kujunenud keerukas situatsioonis on parem, kui Moskvasse läheb keegi teine soovitavalt tema isik. Mõned Eesti ajaloolased on teinud sellest järelduse, nagu Selter oleks tahtnud saavutada mingisugust läbimurret, mingit täielikku pööret Eesti ja Nõukogude Liidu suhetes. On mindud kogunisti väidetega nii kaugele, muuhulgas siis ka tsiteerides mitte päris õigesti ja mitte päris korrektselt, tollase Läti saadiku Vils Summanise kirjutisi. Ja tõepoolest sõnu väänates võib jääda selline mulje, just kui Selter oleks pidanud Moskvasse sõidu eel silmas mingisugust nõukogude protektoraadi kehtestamist Eesti juurde. Mingisuguseid tõsiselt võetavaid andmeid selle väitmiseks siiski ei ole. Selter sõitis Moskvasse küll omal initsiatiivil, palus nõukogude poolelt, et nad saadaksid talle kutse, aga enne kõike selleks, et selgitada kujunenud olukorras uudseid suhteid ja kirjutada alla kaubanduslepingu. Seega tabas Selterit 24. septembril, kui ta Moskvasse jõudis ja esmakordselt Kremlisse kutsuti, Molotoviga kokku sai, tabas täieliku üllatusena see, et Molotov nõudis vastastikus abistamise pakti sõlmimist ja baaside sissetoomist, punaarmee baaside sissetoomist Eesti territoorium. Need järgnevad päevad 24. kuni 28. mil siis baaside leping alla kirjutati, olidki kahtlemata Selteri välisministri elus kõige traagilisemad, kõige keerulisemad, kõige raskemad, aga nendest ma ausalt öeldes eriti ei räägiks, sest ega me ju seda, mis Moskvas täpselt toimus, ei tea. On küll olemas teatud protokollid, mida on ka korduvalt avaldatud, korduvalt siteeritud, aga need on kokku seatud alles oktoobri alguses tagant järele ja peaasjalikult Selteri ja Rei, hiljem siis ka Piibu ja Uluotsa sõnadele tugi. Nii et täpselt selgust ei ole, selge on aga see, et Selter üritas selles keerulises olukorras teha kõik, mis tema võimuses oli, selleks, et baaside lepingut ei tuleks, või kui valitsus oli juba otsustanud baaside lepingule alla kirjutama, siis vähemalt selleks, et see baaside leping tuleks Eestile võimalikult soots. Julgeksin küll õhku visata vähemalt arvamuse, et ka keegi teine sel ajal, sel kohal, sellistes tingimustes, keegi teine selti asemel ei oleks suutnud mingil moel baaside lepingut ära hoida. Ning Selteri karjäär välisministrina saigi läbi selle sama õnnetu baaside lepinguga, kuna oktoobri alguses Eenpalu valitsus teatas tagasi astumisest. Tagasi ei astunud küll sugugi mitte valitsus tervikuna, lisaks Eenpalule veel ainult 4 ministrit üle jäänud jäid oma kohtadele edasi, aga nende 4 tagasi astunud ministri hulgas oli siis ka Karl Selter, kes asendati Ants Piibuga. Väidetavasti Selter soovinud minna saadikuks Berliini, aga sinna teda ei lastud, jällegi peamiselt sisepoliitiliste vastuolude tõttu. Ja seega sai temas siis 39. aasta lõpus Eesti alaline esindaja Rahvaste Liidu juures Kents. Tänan tähelepanu eest.
Praegu on käimas rahvaste vahel võitlus elu ja surma peale, kus ühed riigid kaovad maakaardilt, langedes teiste suurtemate ohvriks. Seda rohkem on just praeguses ajaloojärgus tarvilik, et meie maarahvas oleks tugev, tööjõuline ja tahtejõuline, et ta annaks alati uut ja värsket verd juurde kogu rahvale. Nõnda on kõnelenud Karl Selter välisministrina 1939. aastal. Ajaloo keerdkäikude tulemusel lahkus Karl Selter enne nõukogude okkupatsiooni kehtestamist Eestist. Oma elu viimased aastad veetis Selter seega välismaal paguluses, kus temast kujunes aktiivne eestluse kestma jäämise eest võitleja. Karl Selteri eluste tegevusest paguluses palume kõnelema härra Sander Jürissoni Tallinna ülikoolist. Head kokku tulnud ja tere tulemast ka minu poolt või tere ka minu poolt. Tänu Rõngale selle toreda kutse eest. Ma ütlen paar sõna enda kohta ka veel ennem Karl Selteri juurde minemist, et miks mind üldse kutsuti, et ma olen siis Väliseesti kirjanduse keskuses töötan juhatajana Tallinna Ülikooli Akadeemilises Raamatukogus. Ja see tõttu siis, kuna see temaatika on, nagu Ründa ütles, et Karl Selter veetis oma elu viimased aastat väliseestlasena või pagulaseestlasena, siis see on ka meie osakonna selliseks sobilikuks teemaks. Varasema majanduse välisministri sattumine siis raudse eeside taha või pagulusse ja saamine siis selliseks väliseestlaseks kulges mõnevõrra teist radapidi kui enamus teise maailmas ajal Eestist lahkunutel või läände jõudunud eestlastel. Et kindlasti teist paljud teavad, või valdav enamus teist teab, et teise maailmas ajal lahkus Eestis kuskil 70-80 000 eestlast, väga suur number ja mitte nüüd kõike läinud ühes kõik suure gruppiga, vaid see oli üldjuhul sellises kolmes erinevas etapis toimus see väljaränne või lahkumine Eestist, et esimesed läksid juba 1940-41 koos Saksa ümberasujatega, et seal oli kuni 10 000 ja kuskil 8 000 eestlast on arvatud, et võis minna koos sakslastega. Seejärel oli Saksa okkupatsiooni ajal lahkujad küllalt palju, mindi Saksamaal õppima ja tööle ja hiljem enam tagasi pöördutud. Ja kõige rohkem ja kõige sellisem tuntum kindlasti on 1944. aasta suvel ja sügisel toimunud dramaatiline põgenemine üle mere siis nii Rootsi kui Saksamaale, mille käigus siis ka palju eestlasi kas siis tormise Läänemere rüppe või siis Vene pommituslennukite ja allveelaevade tõttu hukkusid. Ja sarnaselt paljudele teistele välisteenistuses ametis olnud eestlastele eristub siis ka Karl Selteri pagulaseks saamise lugu nendest üldisest 70-80 000 inimesest. Et kui 1940. aasta 21. juunil toimunud riigipöörde järel Johannes Vares Barbaruse valitsusse ametisse määratud välisminister Nigol Andreesen sai ametisse, siis ta paar päeva hiljem juba 30. juunil 1940 ja kutsus tagasi kõik Eesti diplomaadid välismaalt, aga paraku oli nii, et enamik diplomaate välisministri käsule ei allunud ja kodumaale ei naasnud, vaid jäid siis vabasse maailma. Juba veel nädal aega hiljem, 8. augustil 1940 otsustati siis sulgedega kõik Eesti saatkonnad lääne riikides, kuna Eesti NSV oli siis astunud NSV Liidu koosseisu ja eraldi saatkonnadel nähtud just kui enam mõtet. Ja enamik riikega sulges Eesti saatkonnad, näiteks Rootsis pandi ja Soomes pandi kinni, et järgiti siis seda Nõukogude Liidu käsku üsna varmalt, aga need endised diplomaadid jäid ikkagi edasi elama nendesse riikidesse ja tegutsisid siis edasi mitte ametlike esindajatena. Ja oli ka kolm riiki, mis ei sulgenud Eesti ametlike esindusi. Üks oli siis Londoni saatkond, mis edasi tegutsema. Oli New Yorki peakonsulaat, mis tegutses edasi. Ennem teist maailma seda meil Washingtonis saatkond ei olnud, oli ainult New Yorkis peakonsulaat. Ja siis huvitamiseks sellise sootilise paigana jäi siis Sao Paulo aukonsulaat edasi tegutsema. Rio de Janeiro samuti konsulaat Brasiilias siis.
Rio de Janeiros oli tuntud kirjanik Karl Astvel Eesti konsuliks. Ja 51. aastal siis alustas veel eraldi tööd, et ennem teist maailmastas ei olnudki Eesti esindust, aga kuna pagulase jõudis palju sinna, siis Torontos, Kanadas asustas 1951 Eesti konsulaat tegevust. Ja Karl Selteri saatus kujunes siis samasuguseks nagu teistel diplomaatidel või Eesti välisesinduse töötajatel, et peale välisministriks olemist ja baaside lepingule allkirjastamist määrati siis nagu siin ennem juba öeldi, eelnime ettekandja, et Selteris sai siis alaline Eesti esindaja rahvaste liidu juures Genfis, Šveitsis. Ja sama aasta jõulud ajal 1939 sai siis temalt lisaks veel ka saadik Vatikanis, tegutsedes küll resideerudes küll edasi Genfis. Ja 40. aasta maist juulini oli ta veel ühtlasi ka Eesti saadikuks Šveitsis. Nikol Andreesini Eestisse naasmises käsule siis Selteri ei allunud ja jäi koos abikaasa ja kojaga edasi elama Šveitsi. Ja Šveitsi puhul oli kummaline, et kuigi nad ei tunnistanud Eesti annekteerimist Nõukogude Liidu poolt, siis ometi nad ka ei tunnistanud edasi Eesti ametliku saadikult. Et näiteks siis erinevalt Ameerika Ühendriikidest, mis ei tunnistanud ei annekteerimist ja võimaldas siis ka Eesti ametlikel esindajatel edasi tegutseda. Aga Šveitsi puhul nii ei olnud. Maailmasõja aeg siis Selter väga aktiivselt ei tegutsenud, ütleme poliitilises vallas, et elas rohkem sellest perekondliku elu ja olevad siis tegelenud uurimistööga seal rohkem või teaduslik uurimistööga. Aga kohe siis maailmasõja lõppemise järel asus Selter jälle aktiivseks või aktiivsemalt tegelema iseseisva Eesti eest või iseseisvust taastamise eest. Tegutsedes siis nii Saksamaal kui Šveitsis mitmel rindel. Ja mis oli tema selline üks suur töö kindlasti, millega ta hakkama sai seal, oli pagulaslaagrites tegutsemine. Aidates siis nii pagulasi kui ka andes 1945-53 välja ajaleht Eesti Post, mille peatoimetaja ta oli. Ja see siis ilmus Eesti suurimas pagulaslaagris Kaislingenis, kus seal elas kuskil 3-4000 eestlast isegi mingi vahe. Ja ajalehe sisu oli väga mitmekülg, me see siis kajastas nii selles Kaislingeni laagrist toimunud sündmusi kui ka teistes Eesti pagulaslaagrites toimunud sündmusi. Need on ametlik nimetus oli nendel üldjuhul DP laagr, displaced person, et emigreerima sunnitu laagrid. Et nende laagrite tegevus siis oli sellises üldisi rahvusvahelise poliitika suundumusi, kajastati ajalehes Vene agentide tegevust laagrites, ümberasumise võimalusi, mis seal tekkisid 46. aastast Inglismaale ja see ribu radapidi seal Austraalia, Põhja-Ameerika, Lõuna-Ameerika, kuhu siis oli võimalik minna ja millest olid need tingimused, kuidas millega inimesi vastu sinna võeti, et neid siis lehes kajastati. No ja kui keegi tahab seda lehti näiteks lähemalt uurida, ei pea üldse raamatukokku minemagi, piisab internetis, see on näiteks kätte saadav. Minu see osakond, kus ma töötan, on seda tublit töötanud, digiteerinud kõik need lehed. Need on siis digiteeritud Eesti ajalehtede leheküljega näiteks kätte saadavad tea.nlib.ee leheküljelt. Et saab täitsa Karl Selteri suure panusega tutvuda interneti tee. Aga lisaks siis lehe väljaandmisele oli Selter aktiivne ka üksest poliitikas või eestlaste esindajana. Et ta oli väga aktiivselt osaliste Saksamaal igas kui eestlaste ürituste ja konverentsidel. Suurt vaeva nägi ta pagulaste abistamisel, näiteks ta tema abil saadi punaselt ristilt just vahetud peale teist maailmasõda, kui olid Saksamaal toiduainetega üsna kitsas käes, siis punase risti abil said eestlased tänu Selterile seal toiduaineid aitas ümber asumismaade leidmisel igat muud moodit oli väga tõhusalt abi osutas seal kaasmaalastele. Ja ka Šveitsis, kus väga palju eestlasi ei olnud peale teist maailmasõda, seal ei ole kunagi väga suurt Eesti kogukond olnud, aga need, kes seal elasid, nende selliseks kooskäimiskohaks kujunes ka paljuski Selterite kodu Genfis. Näiteks seal tähistati nii jõule kui ka vabariigi aastapäeva siis veebruarikuus. Need tihti siis tehti ka Selterite kodus. 1950. aastatel oli kindlasti tasub märkimist, väga tähelepanuväärne
Selteri tegevus Eesti ametliku esinduse taastamisel Saksa Liitvabariigis. Et ta tegi väga suurt lobitööd siis Bonnis asunud Saksa, Lääne-Saksamaa siis ametlikus esinduses ja ametiasutustes. Ja tema initsiatiivi siis üritati taastada Eesti Vabariigi diplomaatilist esindust Saksamaal. Ja üldse see eksiilis olnud Eesti diplomaatiline korpus pidas Saksamaad mis väga oluliseks paigaks ja riigiks võitluses siis Nõukogude Liidu võimu vastu või mõjuvõimu vastu Euroopas. Ja Saksamaast nähti siis ühte sellist suurvõimu, kuigi haavatud suurvõimu, aga ikkagi suurvõimu, kelle juures siis oleks olnud nähti vajadus ka Eesti esindust omada. Ülemäära edukaks see lobitööde kujunenud Eesti ametliku esindust Saksa Liitvabariik küll ei uuesti avanud, ei olnud nõud avama. Ja Selterit ei tunnustatud diplomaadina ametliku esindajana, aga küll ta sai siis tunnustuse kui Eesti Vabariigi kodanike huvide kaitsja. Ja see huvide kaitsja oli ta siis 1952. aastast kuni oma surmani siis 1958. Ja enamasti siis tegutses Bonnis. Ja tegi ka selle ametliku huvide kaitsena pidevad siis lobitööd Balti riikide koos teiste Balti riikide esindajatega. Et siis aeg oli väga pingeline, et siis Eestile sellised paremaid võimalusi kaubelda välja. Ja ta oli olevat olnud väga hea läbirääkija, tal oli just see Saksa kultuuriruumis väga head tuttavad olid saanud, ta oli usaldusväärne isik olnud, et kõik Saksa välisministeeriumis oli tema vastu väga lahked oldud just tänu sellel, et ta oli väga meeldiv inimene ja hea läbirääkija, tark inimene. Aga Saksa Liiduvabariigi juures Eesti esindaja tegutsemise kõrval kuulus Selter siis ka 1954. aastal New Yorkis asutatud Euroopa ikestatud rahvaste esinduskogu delegatsiooni, mille Kesk-Euroopa esindaja ta oli. Ja siis selle Euroopa ikestatud rahvaste esinduskogu ehk EIRE selle asutamise eesmärk oli siis teha rahvusvahelist koostööd kommunismi vastases võitluses ja ikestatud kodumaade vabastamiseks. Ja lisaks Eesti ja Läti Leedu kõrval olid siis EIRE asutajateks näiteks ka Albaania, Bulgaaria, Tšehoslovakia, Ungari, Rumeenia ja Poola. Ja samuti ka seal mõned pagulasorganisatsioonid. Ja igal maal oli siis organisatsioonis oma 16 liikmine delegatsioon, milles siis üks oli peadelegaat ja oma rahvuse delegatsiooni juhataja. EIRE tegutses kuni 1972. aastani. See järel nendelt rahastus võeti ära Ameerika ühendriikidesel MTÜ-de poolt või valitsusväliste organisatsioonide poolt, mis tegelikult olid valitsuse poolt juhitud, aga see järel seal tõmmati raha kokku ja EIRE pidi oma uksed sulgema. Aga mis on huvitav, seda kutsuti väikeseks ÜRO-ks EIRE-t, kuna see asus New Yorkis otsi ÜRO peakontori vastas, mis oli huvitav, ja nad pidasid ka oma istungjärke siis samal ajal kui ÜRO-s peeti istungjärke. Sealt siis tuli ka see väikene ÜRO. Lisaks New Yorkil olid siis EIRE-l harukontorid ka Londonis, Pariisis ja Bonnis. Bonni oma töös siis Selterga osales, kuigi siis sõitis aeg-ajalt lisaks ka New Yorki istungitele, kui oli vajadus. Aga jah, nende see põhielukoht ikkagi oli abikaasaga endiselt Genf, kus nad siis resideerusid, kus need korter oli. Aga 1958 algul haigestus, peal oli juba neeruhaigus, tagasihoidlik on olnud pikemat aega, aga siis ta haigestus tõsiselt neeruhaigusesse ja suri üsna kiirelt jaanuari lõpus, jaanuari viimasel päeval ja maeti siis 4. veebruaril Genfis asuvasse St. George'i kalmistule. Mis on kurb ja mis on üldse selline iseloomust väga hästi seda Eesti välisteenistust eksiilis, et diplomaatide ja esindajate vahel olid väga suured pinged ja sellised printsipiaalsed vastasseisud ja isegi surme suutnud neid vastasseise alati matta. Et näiteks kui Selter suri, siis
Eesti organisatsioonid Rootsis või Rootsis tegunud Eesti suuremad organisatsioonid temale esele näiteks kaastunnet ei avaldanud, mille üle ka see lesk oli väga pettunud, et noh, vähemalt siis oleks peale surma võinud leppida omavahel, aga sellega ei, noh, nagu eestlaste puhul ikka, et ei olda valmis leppima või läbi saama omavahel. Ja näiteks seda siis iseloomustab ka, sellest on kirjutanud Johannes Kaivile, kes selle Eesti peakonsul New Yorkis peale teist maailmasõda. Kaivile siis kirjutas Londonis ja Madridis Eestit esindanud Willibald Raud, kes oli ka korporatsioon Vironia liige, kus siis ta siis meenutab seda Karl Selteri matuseid. Ja ma siis siteerin, et matus oli ootamatult imposantne. Kui kahjuks paistis silma meie riigimeeste, riigimehed on ütle märkides, puudus. Võinuks ju August Torma, Heinrich Larete ja Jaan Latik ikkagi kohale jõuda. Kõik olivad Kaarlile omal ajal alluvad ametnikud. Ma kantsin seda suurt meesta viimase puhkekohani. Urnkoos tuhaga kaalus vaid 1 kilogramm. Nii palju oli sellest, sest suurest Kaarlist järele jäänud. Ja teine lõik, mis ma ette loeksin kirjavahest, sest on või citeeriksin, räägib siis, no jällegi natuke illustreerib seda vastasseisa, mis oli Eesti esindajate vahel. Näiteks siis on Karl Selteri lesele Millale on Johannes Kais ja samas, et New Yorkist jälle saatnud siis kirja peale Karl Selteri surma, et citeerin, mis puutub Karli ametliku kirjavahetusse üldse ametliku arhiivi, siis palun sinna mitte juurde lasta ei Stockholmi tegelasi, ei härra Pustat ega teisi. Välja arvatud vaheks doktor Raud. Doktor Raud on see sama siis, keda ma enne siteerisin, Willibald Raud. Et see siis ka peegeldab sellist usaldamatuse õhkkonda ja sellised väga tõsised eri meeldud, et pidevalt olid sellised konspiratsioonid ja üksteise vastane vastu töötamine, mis on, et ei suudetud oma võibolla jõud ühendada ühise eesmärgi nime. Aga jah, nüüd vastasseisud olid ka ütleme, et millest need tulenesid, et osaliselt olid nende sellest iseseisva eestajast pärit, et sellised isiksuste vahelised vastasseisud, lisaks olid seal erinevad lähenemised, kuidas võiks seda eksiilpoliitikat ajada, et Rootsis resideerunud endised poliitikud, Eesti Vabariigi poliitikud ja diplomaadid leidsid, et tuleks luua eksiilvalitsus, mis ka loodi 53. aastal Oslos. Oslos just seepärast, et Rootsis ei olnud selline pagulaste tegevus lubatud. Noh, need, kes nendele läänepool olid seal New Yorkis, Londonis, sama Selter, nemad jällegi ei toetanud selle eksiilvalitsuse loomist, nad nägid, et lääneriigid ei toeta sellised eksiilvalitsuse, samas toetatakse ütleme, et siis paaris riigis toetati ikkagi ametlike esindajaid, need omavahel hästi ei sobi ja nendest sellest siis tekis jällegi tüli selle, väga selline klassikaline eestlaslik vägikaika vedu. Et jah, aga mis siis sai veel edasi Karl Selteri abikaasa ja poja saatud, milline oli, milla Selter jäi elama edasi Genfi, ta küll mõtles, kolida Stockholmi, kus see Eesti kogukond oli palju suurem. Genfis seal väga palju eestlasi ei elanud. Ja ta isegi aega ajalt külastas Stockholmi, aga päriselt sinna siiski ei jäänud. Peale seda oli Milla Selteri väga suuri kitsikusi, majanduslikke raskusi. Kuna Karl Selter oli teinud tänamatud tööd, ta oli küll palju panustanud, aga vähe majanduslikult vastu saanud, võibolla vaimul oli palju saanud. Aga majanduslikult paraku mitte, nii et kui ta suri, siis temast ei alles ainult mõned mööblitükid ja üks korter Genfis. Ja mööbli pealt pidi veel Milla Selter ka tulu maksu maksma, pärandi maksu maksma, nii et see oli küllalt keeruline. Ja siis ta palus New Yorki konsulaati, mida siis rahastas Ameerika Ühendriikide välisministeerium, et äkki ta saab siis New Yorki konsulaat toetada majanduslikult. Milla Selterit väike toetust ära ka eraldati 3600 eurot, ei tollal eurot oli olnud, aga sellest jätkus ju seal paariks aastaks, et Milla Selter pidi oma korteris enamik tube välja üürima siis teistele inimestele, et üldse ennast ära majandada.
Selterite poeg Peeter õppis kaevuriks või kaevandus maavarade teadusi. Ja ta suundus 1958. aasta lõpus, eks siis samal aastal kui isa suri, Venezuelasse mõnest sajaks õnne otsima, aga ka seal õnn tema juurde ei tulnud ja varsti ta siis siirdus Šveitsi tagasi, elas Euroopas ja suri siis Genfis 1990. Aga lõpetuseks võiks siis öelda, et see, mille eest Karl Selter võitles paguluses olles, lõpuks ka täitus, et Eesti tõusis tagasi vabad iseseisvate ja demokraatlike riikide kõrvale. Ja nagu kirjutas Milla Selter Johannes Kaivile, citeerin, loodan, et Kaarel kord vabas Eesti mullas, mis tema ülim soov oli, puhata saab. Nii et siis, kui siit kandi rahvas kunagi Genfi Saint-Georgesi kalmistule satub, siis võtke kaasa, sest võib-olla peodes mulda ja tooge tema koduvanti tagasi, et Karl Selter jõuaks ka uuesti kodumaale. Aitäh!